Poderosa corona de reparación, liberación, purificación, restauración, limpieza y sanación por nuestra iglesia, nación, personas que sufren, comunidad y familias. Oraciones iniciales. Ave María Purísima, sin pecado concebida María Santísima. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Señor, abre mis labios, y mi boca proclamará tu alabanza. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Oración a la Santísima Trinidad. Santísima Trinidad, Divinidad Indivisible, Padre, Hijo, y Espíritu Santo. Nuestro primer comienzo y nuestro último fin. Dado que nos has creado según tu propia imagen y semejanza, concédenos que todos los pensamientos de nuestras mentes, todas las palabras de nuestras lenguas, todos los afectos de nuestros corazones y todas nuestras acciones estén siempre en conformidad con tu santísima voluntad. Que después de haberte visto aquí en la tierra en apariencia por medio de la fe, podemos finalmente llegar a contemplarte cara a cara en la posesión perfecta de ti para siempre en el paraíso. Amén. Oración a nuestro Padre Todopoderoso. Padre Todopoderoso, ven a nuestros corazones y llénanos de tu amor, que abandonando todos los malos deseos, podemos abrazarte a ti, nuestro único bien. Muéstranos, Señor, nuestro Dios, lo que eres para nosotros. Di a nuestras almas, yo soy tu salvación. Habla para que podamos escuchar. Nuestros corazones están delante de ti. Abre nuestros oídos. Apresuremos tu voz. No escondas tu rostro de nosotros. Te suplicamos, oh Señor, abre nuestros corazones para que puedas entrar. Repara las mansiones arruinadas que puedes morar en ellas. Escúchanos, oh Padre Celestial, por el bien de tu único Hijo, nuestro Señor Jesucristo, que vive y reina contigo, y el Espíritu Santo, un solo Dios, ahora y para siempre. Amén. Oración al Divino Rostro de Jesús. Divino Rostro de mi dulce Jesús expresión viva y eterna del amor y del martirio sufrido por la redención de los hombres. Te adoro y te amo. Te consagro hoy y siempre todo mi ser. Te ofrezco a través de las manos purísimas de la Reina Inmaculada las oraciones, las acciones y los sufrimientos de este día, para espiar y reparar los pecados de las pobres criaturas. Haz de mí un verdadero apóstol tuyo. Que tu mirada suave esté siempre conmigo y se ilumine de misericordia en la hora de mi muerte. Amén. Oración al Espíritu Santo. Ven, Espíritu Santo, Santificador, Todopoderoso, Dios de amor, tú que llenaste de gracia a la Virgen María, tú que transformaste maravillosamente los corazones de los apóstoles, tú que dotaste a todos tus mártires de un heroísmo milagroso. Ven y santifícanos. Ilumina nuestras mentes, fortalece nuestras voluntades, purifica nuestras conciencias, rectifica nuestros juicios, prende fuego a nuestros corazones y protégenos de la desgracia de resistir tus inspiraciones. Te consagramos nuestro entendimiento, nuestro corazón y nuestra voluntad y todo nuestro ser. Que nuestra voluntad sea siempre dócil a tus inspiraciones celestiales y a las enseñanzas que tu Santa Iglesia Católica, de las cuales eres la guía infalible, que nuestro corazón se inflame siempre con amor a Dios y al prójimo. Que nuestra voluntad sea siempre conformada a la divina voluntad. Y que toda nuestra vida sea una fiel imitación de la vida y las virtudes de nuestro Señor y Salvador, Jesucristo, a quien con el Padre y con ti sea honor y gloria para siempre. Amén. Oración al corazón doloroso e inmaculado de María. Doloroso e inmaculado corazón de María, habitación pura y santa. Cobijad mi alma con vuestra maternal protección. Por este medio permaneceré fiel a la voz de Jesús y mi alma podrá corresponder a su amor y obedecer su divina voluntad. Oh Madre mía, mi deseo es mantener ante mi vista sin cesar vuestra participación de corredentora. Con este recuerdo viviré íntimamente unido a vuestro corazón doloroso e inmaculado, que siempre permanece totalmente unido al sagrado corazón eucarístico de vuestro Divino Hijo. Por los méritos de vuestras virtudes y angustias, clavadme a este divino corazón. Protegedme ahora y siempre. Amén. Oración a San José Querido San José, adóptanos como tus hijos. Hazte cargo de nuestra salvación. Cuídanos día y noche. Presérvanos de las ocasiones de pecado. Obtén para nosotros pureza de cuerpo y alma, y el espíritu de oración a través de tu intercesión con Jesús. Concédenos un espíritu de sacrificio, de humildad y abnegación. Obtén para nosotros un amor ardiente por Jesús en el Santísimo Sacramento y un amor dulce y tierno por María, nuestra Madre. San José, permanece con nosotros en la vida y en la muerte y alcanza para nosotros un juicio favorable de Jesús, nuestro Salvador misericordioso. Amén. Oración a los santos y a los ángeles. Santos ángeles y santos de Dios. Nos regocijamos en su gloria y damos gracias a nuestro Señor por todos los beneficios que Él ha derramado sobre vosotros. Lo alabamos y glorificamos. Y le ofrecemos para un aumento de su alegría y honor el santísimo rostro y el dulce corazón de Jesús. Intercedan para que podamos formarnos de acuerdo con el corazón de Dios. Amén. Acto de contrición. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, Creador, Padre y Redentor mío. Por ser tú quien eres y porque te amo sobre todas las cosas, me arrepiento de todo corazón de todo lo malo que he hecho y de todo lo bueno que he dejado de hacer. Porque pecando te he ofendido a ti que eres el sumo bien y digno de ser amado sobre todas las cosas. Ofrezco mi vida, obras y trabajos en satisfacción de mis pecados. Propongo firmemente con la ayuda de tu gracia hacer penitencia, no volver a pecar y huir de las ocasiones de pecado. Señor, por los méritos de tu pasión y muerte, con los cuales tú expiaste por mis pecados, ofreciendo un dolor tan grande e intenso que te hizo sudar sangre. Apiádate de mí, Madre mía del cielo. Alcánzame de Jesús este suspirado perdón. Amén. Credo de los apóstoles. Creo en Dios, Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor. Que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María Virgen, padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos, al tercer día resucitó de entre los muertos, subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Ofrecimiento personal. Dulcísimo Jesús mío. Sea la llaga de tu sacratísimo corazón mi refugio, mi fuerza y protección contra tu justa ira, contra el pecado, y en especial contra el pecado mortal, contra los engaños de la carne, del mundo y del demonio, y defensa contra mi amor propio, contra todos los males del cuerpo y del alma. Amén. Cinco misterios. Primera decena. En honor a las llagas de la Sagrada Cabeza y del Santo Rostro de nuestro Señor Jesucristo por las almas que no conocen el amor del Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús. En divina voluntad, que el más santo, más sagrado, más adorable, más incomprensible e inefable nombre de Dios sea por siempre alabado, bendecido, amado, adorado y glorificado, en el cielo, en la tierra y bajo la tierra, por todas las criaturas de Dios y por el Sagrado Corazón de nuestro Señor Jesucristo, en el Santísimo Sacramento del Altar. Amén. A aquel que tiene el poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a él la gloria en la Iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene el poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a Él la gloria en la Iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene el poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a Él la gloria en la Iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas, incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A él la gloria en la Iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas, incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A Él la gloria en la iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A Él la gloria en la iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene el poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A él la gloria, en la Iglesia y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar conforme al poder que actúa en nosotros, a él la gloria, en la iglesia y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a él la gloria, en la iglesia y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. Jaculatorias. Oración de reparación dada por el ángel de Portugal en Fátima. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, os adoro profundamente y os ofrezco el preciosísimo cuerpo, sangre, alma y divinidad de Jesucristo presente en todos los sagrarios del mundo, en reparación de los ultrajes, sacrilegios e indiferencias con que él mismo es ofendido, y por los méritos infinitos de su Santísimo Corazón y del Inmaculado Corazón de María, os pido la conversión. De los pobres pecadores. Dios mío, yo creo, adoro, espero y os amo. Te pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no os aman. Dios Padre tierno y misericordioso, te ofrezco al Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús, por medio del Corazón Doloroso e Inmaculado de María, como sacrificio de amor y reparación. Amén. Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús, confío en tu amor por mí. Yo me rindo a ti y me abandono a ti. En ti. Amén. Oh María, concebida sin pecado, ruega por nosotros que recurrimos a vos. Castísimo corazón de San José, acompáñame a recorrer el camino cristiano practicando las virtudes, perseverando en la gracia y consolando con mi vida obediente a los sagrados corazones de Jesús y de María. Levántate, oh Señor, y deja que tus enemigos se dispersen, y deja que todos los que te odian huyan delante de tu rostro. Oh Jesús, yo me entrego a ti, ocúpate de todo. Segunda decena. En honor a las llagas del sagrado hombro y espalda de nuestro Señor Jesucristo, por las almas indiferentes al amor del Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús. En divina voluntad, que el más santo, más sagrado, más adorable, más incomprensible e inefable nombre de Dios sea por siempre alabado, bendecido, amado, adorado y glorificado en el cielo en la tierra y bajo la tierra, por todas las criaturas de Dios, y por el Sagrado Corazón de nuestro Señor Jesucristo, en el Santísimo Sacramento del Altar. Amén. A aquel que tiene el poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a él la gloria en la Iglesia y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a él la gloria en la iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a él la gloria en la iglesia y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A él la gloria en la iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a Él la gloria, en la Iglesia y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, os adoro profundamente y os ofrezco el preciosísimo cuerpo, sangre, alma y divinidad de Jesucristo, presente en todos los agrarios del mundo, en reparación de los ultrajes, sacrilegios e indiferencias con que Él mismo es ofendido. Y por los méritos infinitos de su Santísimo Corazón y del Inmaculado Corazón de María, os pido la conversión de los pobres pecadores. Dios mío, yo creo, adoro, espero y os amo. Os pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no os aman. Dios Padre, tierno y misericordioso, te ofrezco al Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús, por medio del corazón doloroso e inmaculado de María, como sacrificio de amor y reparación. Amén. Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús, confío en tu amor por mí, yo me rindo a ti y me abandono en ti. Amén. Oh María, concebida sin pecado, ruega por nosotros que recurrimos a vos. Castísimo Corazón de San José, acompáñame a recorrer el camino cristiano, practicando las virtudes, perseverando en la gracia y consolando con mi vida obediente a los sagrados corazones de Jesús y de María. Levántate, oh Señor, y deja que tus enemigos se dispersen y deja que todos los que te odian huyan de delante de tu rostro. Oh Jesús, yo me entrego a ti, ocúpate de todo. Tercera decena. En honor a las llagas de las sagradas manos y la herida profunda del brazo izquierdo de nuestro Señor Jesucristo. Por las almas que más dolor causan al Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús, que conociéndole, comulgando su divino cuerpo y su preciosa sangre, escuchando su palabra, permanecen en la dureza del corazón. Amén. En divina voluntad, que el más santo, más sagrado, más adorable, más incomprensible e inefable nombre de Dios sea por siempre alabado, bendecido, amado, adorado y glorificado en el cielo, en la tierra y bajo la tierra, por todas las criaturas de Dios y por el sagrado corazón de nuestro Señor Jesucristo en el santísimo sacramento del altar. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar conforme al poder que actúa en nosotros. A él la gloria en la iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar conforme al poder que actúa en nosotros. A él la gloria en la iglesia. Y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. Aquel que tiene poder para realizar todas las cosas, incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A él la gloria en la Iglesia y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. Aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A él la gloria en la Iglesia y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. Aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A Él la gloria en la Iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. Jaculatorias. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, os adoro profundamente y os ofrezco el preciosísimo cuerpo, sangre, alma y divinidad de Jesucristo presente en todos los agrarios del mundo, en reparación de los ultrajes, sacrilegios e indiferencias con que Él mismo es ofendido. Y por los méritos infinitos de su Santísimo Corazón y del Inmaculado Corazón de María, os pido la conversión de los pobres pecadores. Dios mío, yo creo, adoro, espero y os amo. Os pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no os aman. Dios Padre, tierno y misericordioso, te ofrezco al Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús, por medio del corazón doloroso e inmaculado de María, como sacrificio de amor y reparación. Amén. Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús, confío en tu amor por mí y me rindo a ti y me abandono en ti. Amén. Oh María, concebida sin pecado, ruega por nosotros que recurrimos a vos. Castísimo Corazón de San José, acompáñame a recorrer el camino cristiano practicando las virtudes, perseverando en la gracia y consolando con mi vida obediente a los sagrados corazones de Jesús y de María. Levántate, oh Señor, y deja que tus enemigos se dispersen y deja que todos los que te odian huyan de delante de tu rostro. Oh Jesús, yo me abandono a ti, ocúpate de todo. Cuarta decena. En honor a las llagas de los sagrados pies de nuestro Señor Jesucristo. Por intercesión del corazón doloroso e inmaculado de María, ilumina y santifica a todos los sacerdotes y consagrados que son el amor de tu corazón. Amén. En divina voluntad, que el más santo más sagrado, más adorable, más incomprensible e inefable nombre de Dios, sea por siempre alabado, bendecido, amado, adorado y glorificado en el cielo, en la tierra y bajo la tierra, por todas las criaturas de Dios y por el sagrado corazón de nuestro Señor Jesucristo en el santísimo sacramento del altar. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a él la gloria en la Iglesia y Cristo Jesús. Por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a él la gloria en la iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. Aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A él la gloria, en la iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. Aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A Él la gloria en la Iglesia y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A Él la gloria en la Iglesia y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, os adoro profundamente y os ofrezco el preciosísimo cuerpo, sangre, alma y divinidad de Jesucristo, presente en todos los agrarios del mundo, en reparación de los ultrajes, sacrilegios e indiferencias con que él mismo es ofendido, y por los méritos infinitos de su Santísimo Corazón y del Inmaculado Corazón de María, os pido la conversión de los pobres pecadores. Dios mío, yo creo, adoro, espero y os amo. Os pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no os aman. Dios Padre tierno y misericordioso, te ofrezco al Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús por medio del Corazón Doloroso e Inmaculado de María como sacrificio de amor y reparación. Amén. Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús, confío en tu amor por mí. Yo me rindo a ti y me abandono en ti. Amén. Oh María, concebida sin pecado, ruega por nosotros que recurrimos a vos. Castísimo corazón de San José, acompáñame a recorrer el camino cristiano, practicando las virtudes, perseverando en la gracia y consolando con mi vida obediente a los sagrados corazones de Jesús y de María. Levántate, oh Señor, y deja que tus enemigos se dispersen, y deja que todos los que te odian huyan de delante de tu rostro. Oh Jesús, yo me entrego a ti, ocúpate de todo. Quinta decena. En honor a las llagas del sagrado costado y la herida abierta del sacratísimo corazón de nuestro Señor Jesucristo. Por la conversión de todos los pecadores, en especial de los más obstinados, y por la liberación de las almas del purgatorio. En divina voluntad, que el más santo, más sagrado, más adorable, más incomprensible e inefable nombre de Dios sea por siempre alabado, bendecido, amado. Adorado y glorificado en el cielo, en la tierra y bajo la tierra, por todas las criaturas de Dios y por el Sagrado Corazón de nuestro Señor Jesucristo en el Santísimo Sacramento del altar. Amén. Aquel que tiene poder para realizar todas las cosas, incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a Él la gloria. En la Iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. Aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros, a Él la gloria, en la Iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A él la gloria en la iglesia y en Cristo Jesús, por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A Él la gloria en la iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. A aquel que tiene poder para realizar todas las cosas incomparablemente mejor de lo que podemos pedir o pensar, conforme al poder que actúa en nosotros. A Él la gloria en la iglesia y en Cristo Jesús por todas las generaciones y todos los tiempos. Amén. Santísima Trinidad, Padre, Hijo y Espíritu Santo, os adoro profundamente y os ofrezco el preciosísimo cuerpo, sangre, alma y divinidad de Jesucristo presente en todos los agrarios del mundo, en reparación de los ultrajes, sacrilegios e indiferencias con que él mismo es ofendido. Y por los méritos infinitos de su Santísimo Corazón y del Inmaculado Corazón de María, os pido la conversión de los pobres pecadores. Dios mío, yo creo, adoro, espero y os amo. Os pido perdón por los que no creen, no adoran, no esperan y no os aman. Dios Padre, tierno y misericordioso, te ofrezco el Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús por medio del Corazón Doloroso e Inmaculado de María como sacrificio de amor y reparación. Amén. Sagrado Corazón Eucarístico de Jesús, confío en tu amor por mí. Yo me rindo a ti y me abandono en ti. Amén. Oh María, concebida sin pecado, ruega por nosotros que recurrimos a vos. Castísimo corazón de San José, acompáñame a recorrer el camino cristiano practicando las virtudes, perseverando en la gracia y consolando con mi vida obediente a los sagrados corazones de Jesús y de María. Levántate, oh Señor, y deja que tus enemigos se dispersen, y deja que todos los que te odian huyan de delante de tu rostro. Oh Jesús, yo me entrego a ti, ocúpate de todo. Dios Padre tierno y misericordioso, he aquí a tu esclavo por amor, hijo de tu santa esclava la Inmaculada María, hagas en mí tu divina voluntad, fiat. Dios Padre tierno y misericordioso, he aquí a tu esclavo por amor, hijo de tu santa esclava la Inmaculada María, hagas en mí tu divina voluntad, fiat. Dios Padre tierno y misericordioso, he aquí a tu esclavo por amor, hijo de tu santa esclava la Inmaculada María. Hagas en mí tu divina voluntad fiat. Consagración a los sagrados corazones unidos de Jesús y de María. Queridísimos corazones de Jesús y María que tanto sufren y tanto aman, tomen mi cuerpo y mi alma, elévenme a la Sacrosanta y Trinitaria Gloria. Yo, decir su nombre, quiero consagrarme a ustedes, en cuerpo y alma, entregar mis obras y mi vida para ser apóstol de sus corazones gloriosos. Consagro mi país mi familia, mis actos, todo lo que tengo, lo que soy y lo que hago. Cubro mi consagración con la preciosa sangre de Cristo en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Y la protejo con las lágrimas de la Divina Señora en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. La resguardo con la espada de San Miguel para vivir en la Divina Voluntad, haciendo, amando, sirviendo, viviendo, entregándome desde hoy hasta el día de mi encuentro pleno con Cristo. Amén. Salutaciones. Que Dios se levante y que sus enemigos se dispersen y que aquellos que lo odian huyan ante su rostro. Que el tres veces santo nombre de Dios eche abajo todos sus planes. Que el santo nombre del Dios vivo los divida a través de desacuerdos. Que el poderoso nombre de Dios de la eternidad erradique toda su impiedad. Señor. Tú no deseas la muerte del pecador, sino que se convierta y viva. Padre, perdónales, porque no saben lo que hacen. Consagración a la Divina Voluntad. Voluntad divina, heme aquí ante la inmensidad de tu luz, para que tu eterna bondad me abra las puertas y me haga entrar en ella para formar toda mi vida en ti. Voluntad divina, por eso, postrado ante tu luz, yo el más pequeño entre todas las criaturas. Vengo, oh adorable voluntad, en el pequeño grupo de los hijos de tu Fiat Supremo. Postrado en mi nada, suplico e imploro que tu luz me inunde para mirar, comprender y vivir en ti, voluntad divina, divina voluntad amorosa de Dios, Padre eterno y misericordioso. Sé mi vida, mi inteligencia, el amor de mi corazón. Viviendo en el divino querer trinitario, seré siempre feliz, tendré una fuerza única y una santidad. Que todo santifica y todo lleva a Dios. Aquí, postrado, invoco la ayuda de la Trinidad Sacrosanta que me admita a vivir en la intimidad trinitaria de la divina voluntad, para que regrese a mí la santidad y la gracia con la que fue creada la criatura. Corazón doloroso e inmaculado de María, reina soberana del fiat divino, tómame de la mano y sumérgeme en la luz del querer divino. Tú serás mi guía, mi tierna madre, mi corredentora y me enseñarás a vivir y a mantenerme en la santidad de la divina voluntad. Soberana celestial, a tu corazón doloroso e inmaculado entrego todo mi ser. Sagrado corazón eucarístico de mi Jesús, tú me darás tus llamas de amor divino para que me quemen, me consuman y me alimenten, para formar en mí la vida del supremo querer. Casto y amante, corazón de San José, tú serás mi protector, el custodio de mi corazón, y tendrás las llaves de mi voluntad en tus manos. Ángel custodio de mi alma, guárdame, defiéndeme y ayúdame en todo para que el reino de la divina voluntad crezca en mí y yo sea un llamado viviente de amor y conversión. San Miguel, San Gabriel, San Rafael Arcángeles y toda la corte celestial, vengan en mi ayuda y yo viviré siempre en la divina voluntad. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.